دوكا نشوفو كيفاش نديرو les mouvements de stock، كيفاش نديرو des entrées en stock، des sorties de stock و les mouvements de régulation. Donc باش نديرو les mouvements stock، الحاجة الاولى اللي نديرو لازم نروحو l'accueil. هنا في l'accueil عندنا في la partie stock عندنا la création تاع un bon d'entrée. نكريو un bon d'entrée en stock. Donc هنا عندنا deux possibilités. اذا les factures تاع l'article اللي راح ندخلوه en stock راهم عندنا، جاونا les factures، نخيرو le stock facturé. اذا les factures مازال ما جاوناش، نخيرو le stock en attente de facturation. حنا on va supposer بلي les factures جاونا. هنا نخيرو la date تاع le bon d'entrée. هنا نديرو le numéro تاع la pièce. هنا ال logiciel يجينيري automatiquement، mais نقدرو نبدلوها si nécessaire. La référence par exemple قال entrée depuis la dernière، par exemple le dernier contrôle technique. Par exemple, numéro تاع contrôle technique, c'est exemple, par exemple. هنا إذا كان des remarques نديرو des remarques. دوكا نجيبو l'article رانا حابين نديرو l'entrée تاعو. هنا نقدرو نريشيرشيو كاع les champs اللي كاينين هنايا. Par exemple نحوس على pack، هو automatiquement كاع وين كاين pack يحوس. هنا نقدرو نحوسو par code، هنا نقدرو نحوسو par désignation. لو كان كاين par exemple 3 l'article مكاش. Donc باش نسيليكسيوني il suffit ندوبل كليكي. Voilà، هنا نبدل la quantité، قال par exemple دخلولي 10، يكالكولي automatiquement le poids net، le prix et cetera، ونرجيستريو. هنا le document d'entrée راهو en brouillon، مازال ما تفاليداش. هنا لو كان نروحو نشوفو stock نلقاو بلي ما صرا والو، مازالو exactement كيما كان. كي نفاليديو هنا يعطينا une alerte على le surplus اللي درناها من قبل في article، c'est pas grave معليش. كي نروحو l'article نشوفو بلي stock réel او زاد، عندنا 40 en stock réel، 35 stock facturé. كانوا عندنا 25، زدنا لهم 5، زدنا لهم 10 ولاو 35، les 5 اللي كانوا عندنا من قبل. Voilà، هنا درنا le mouvement d'entrée. دوكا les bons de sortie، نديرو un bon de sortie، les mêmes étapes كيما un bon d'entrée. نخيرو le stock اللي رانا حابين نخرجو منو. قال انا حابين نخرجو من le stock les factures تاعو راهم عندنا. Donc هنا une référence par exemple قال envoi au contrôle technique. قال par exemple بعدنا 5 ال contrôle technique، نونجستريو، toujours راهو en brouillon، نفاليديو، نروحو les articles نشوفو بليك عندنا 5 مكاشهم. Voilà.